Mniê bi hriê ti anei kâo lač, mơĭt kơ mniê anei. Ya dŏ anăn hmei? Mmăt anei iêu ih nao ti sang kăp ƀĭn alŭ. Pia trông bruă mkra kban găn êa hnoh kơ phung hđeh nao sang hră. Bruă bi kƀĭn anei bruă kơ phung êkei, bi adei nao ti anăn ya dŏ dưi ngă. Adei amâo nao ôh, adei hêñ snăk. Hmei ngă bruă ti pul bruă mniê msĕ anăn, knŏng ngă knuă mjhar bruă mơ̆ng phung êkei hyưt. Klei blŭ hmei kăn lŏ ktrŏ, ka lač mơh klei blŭ phung adei. Lui yơh, adei amâo nao ôh. Mniê bi čô mnuih lač amâo mâo hmư̆, ƀiădah lu mnuih lač snăn ăt arăng hmư̆ mơh. Klei tŭ dưn kơ anak hđeh pô snăn drei bi tŭ lač yơh. Lui yơh hmei ah, adei nao răng êmô yơh anei. Tơ snăn hmei iêu mnuih mkăn yơh, hmei djă kơ adei. Amâo thâo săng klă bruă mơ̆ng pô, si bĕ dưi bi mlih hlăm klei hdĭp. Anei, Mơ̆n, Mơ̆n, tlam anei, nao ti sang kăp ƀĭn alŭ, pia trông kơ bruă rŭ mkra kban, găn hnoh êa kơ phung hđeh nao sang hră. Adei amâo nao ôh, bruă lăng, bruă ƀuôn sang, anăn lĕ bruă kơ phung êkei bi kčah. Adei amâo dưi ngă bruă anei ôh. Mnuih hlăm ƀuôn hlăk dôk lač kơ kâo amâo thâo mtô mô̆, lui kơ mô̆ dôk đĭ ti dlông kŏ. Kâo ngŭ dơ̆ng kâo lač klei soh mơ̆ng knuă druh alŭ pô, ƀuôn pô, leh anăn kâo ngă soh hĕ? Amâo djŏ ôh, amâo djŏ soh, ƀiădah gơ̆ amâo jăk. Drei lĕ phung mniê. Bi drei lŏ lač jhat kơ khua alŭ ngă hnui, mdê, anăn lĕ drei ăl kơ ama, ăl kơ amiêt. Hing ang ngă khua alŭ dŭm thŭn anei, bi amâo mâo ƀuh bruă đru kơ mnuih ƀuôn sang. Kâo nao hưn kčŭt ti să, ti kdriêk, pioh akâo mkra kơ kban kơ phung hđeh, găn êa hnoh nao sang hră. Ƀiădah amâo mâo mđing ôh, nao ƀuh alah êdi. Ƀiădah drei lač snăn ti mâo dưi sĭr mkra ya dŏ, arăng dôk ngă bruă anăn, čiăng msĕ si dôk đĭ ti rŏng êmông, bi bruă anăn yă prŏng msĕ anăn. Anăn lĕ arăng huĭ kơ klei ngă bruă, amâo mâo jhŏng ngă, amâo dưi ngă, sĭt amâo dưi ngă lui kơ mnuih mkăn ngă. Wăt ih dơ̆ng, ih lĕ kăn mâo klei jhŏng lač leh. Kâo amâo jhŏng lač, si kâo jhŏng nao êmuh ih ba wĭt ngă mô̆. Mtao hơăi kơ êkei ktŭl, ya dŏ klei jhŏng ti anei. Anôk čiăng lač amâo lač, lač kơ klei bi mdar anôk kpur anei. Cứ nói loanh quanh ở cái xó bếp này này. Đúng là hèn. Ƀuh mluk êdi. Ih lač hlei mluk? Ama amĭ, bruă knŏng mâo snăn ya ama amĭ bi ăl. Amĭ ih lač kâo êkei mluk. Ơ, kyua kâo, kyua kâo dưi leh. Dưi leh, dưi leh. Pap êdi êkei điêt. Êa proh mđuĕ leh, nao dlăng si bĕ gơ̆, hlăm sa ƀuôn, amâo mâo sa boh kban kơ digơ̆ êrô. Ya bruă mâo anăn lĕ neh hĭn, hƀuê hui, êkei điêt nao sang hră, bi êa proh mđuĕ. Tơdah mâo kban gơ̆ mdê, pap êdi kơ êkei điêt, yan hjan mrâo phŭn truh, êa lip lu êdi. Nao wĕ drei nao dlăng, si bĕ ngă. Mô̆ kâo ñu lač djŏ êdi, tơdah mâo kban mra jăk hĭn. Ya bi lač klei jăk, ƀiădah drei amâo mâo lŏ đru snăn. Mô̆ ơi. 7 mmông mmăt anei, kƀĭn trông kơ rŭ mkra kban găn êa hnoh. Amai nao mơh? Nao, nao pioh lač klei pô bi hmăng. Amai êmuh lač djŏ yơh, phung mniê ăt mâo klei mtăp mđơr msĕ phung êkei, ăt mâo klei bi mtrŭ asăp. Amai adei drei aguam đei snăn gơ̆ truh snăn. Anei. Amai. Mmăt dua drei hdơr huă hnưm ƀiă pioh nao sang kƀĭn alŭ. Ơ, anei lĕ klei čih bi hưn mthâo, leh anăn đŏk bi klă tơ ka sang êmuh kâo. Ơ, brei kâo dlăng đa. Kâo nao hŏ. Lui yơh amai, wĭt huă êsei hmar leh anăn nao kƀĭn. Ơ, nao yơh. Em nghĩ ra để quay được. Kkuh kơ jih jang, kâo lĕ Mei, anei lĕ neh Mơ̆n, anei lĕ neh Hiên leh anăn anei lĕ amai Trang. Hruê anei, neh Mơ̆n drei hưn mthâo kơ kban ƀuôn drei. Jih jang mnuih ƀuh prŏng, ƀuh siam, ƀuh ñu yač. Kyua mâo kban anei bi phung hđeh ƀuôn drei êlưih nao sang hră, amâo mâo huĭ adiê hjan êa lip. Djŏ yơh, dê amai adei trŭn nao sang čơ kdriêk bi blei mnơ̆ng jăk mơh. Sĭt drei nao čuă ƀuôn, amâo mâo guôn mơĭt êdeh ti gŭ jơ̆ng čư̆, drei lŏ mŭt hlăm lam truh ti kban anei. Ô tô Ganero dưi mơh, anăn yơh. Leh anăn hlăk drei dưi atăt ƀĭng găp hriê čuă ti čư̆ čei anei, čư̆ hma anei, anôk đang êbŭng anei. Drei dlăng, leh anăn drei bi đru mbĭt ba čhĭ dŭm mtam mnơ̆ng sang pô. Bọn con đang quay cây cầu. Phung anak dôk quay boh kban. Kban ya dŏ mâo hưn, knŏng brĭk boh tâo čuah hŏng bê tông ya dŏ ngă bi hưn. Amĭ, amâo hưn, si bĕ arăng thâo, anei lĕ êlan đŭt êdi wĭt kơ ƀuôn drei. Ñu lač djŏ leh anăn. Tơ snăn, quay yơh leh anăn wĭt kơ ană êsei kơ ama. Amĭ dôk guôn anak quay mâo sa kdrêč. Ayŏng ơi, adei ƀuh ti anei siam. Kyua mâo amai snăn ƀuôn drei mâo kban anei, krơ̆ng kjăp kơ phung hđeh nao sang hră mơar. Gưl anei kƀĭn pioh ruah khua alŭ. Adei mra ruah amai, mơ̆ng hruê mkra sang mjing, nao lu thâo lu, snăn kâo ƀuh pô mâo bruă ngă hŏng alŭ, hŏng ƀuôn, leh anăn bi mtrŭ asăp hŏng jih jang mnuih čiăng kơ mâo klei hdĭp jăk hĭn. Bi kâo ya mâo klei knhâo bruă pioh ngă khua alŭ, kâo knŏng ngă bruă phung mniê alŭ dưi leh. Amai lač snăn gơ̆, bi amai hŏ, kriê dlăng mnuih mă bruă anei, sang amai anei, ti anôk ăt bruă anăn bi jăk, ăt amai dưi ngă sơăi. Bi anăn lĕ bruă sang gơ̆, bi bruă khua alŭ, anăn lĕ bruă kbưi snăk kâo amâo jhŏng mĭn. Amai kreh knhâo hmăr kdar, lu mta bruă tlaih. Amai dôk ngă bruă anăn mra mâo mnuih ƀuôn sang jưh knang. Lač leh đăm lŏ dliê ôh kơ klei anăn. Leh anăn hưn mthâo hŏng jih jang mnuih. Anei lĕ phung mniê tal êlâo bi mĭn rŭ mkra kban anei. Anăn lĕ amĭ kâo. Amĭ kkuh kơ jih jang mnuih yơh. Jih jang mnuih bi kkuh. Mọi người cùng chào đi. Kkuh jih jang.